Tolong kai ketupe tu aduh pilihan lah mai. Untuk siapa? Ikon tu ambo, antuan anak ambo yo lupa. Bisa tengah tujuhnya mai. Untuk sontak tu yang beruji tadi. Ayo mai, coba ambo sontak. Deh ramina orang ya. Kalau orang mai surang ko mai. Itulah nak dorong kau menolong dah. Kalau ibu aja mai dah lah ya. Ketupe ditala, bagulai rapuang. Saywe cubada, lama rasonyo. Iyo taraga, pulang ke kampung. Adianan mani, atakan ajuo. Iyo taraga, pulang ke kampung. Adianan mani, takkan ajuo. Ketupe ditala, lama kumbunya. Amai manjua, elok basonyo. Nakabaruji, iyo saponyo. Denai tasangkui, ulah basonyo. Nakabatungku, itu katonyo. Denai tasangkui, tutue katonyo. Bagulai rabuang, saywe cubada, lama rasonyo. Iyo taraga, pulang ke kampung. Adianan mani, takkan ajuo. Iyo taraga, pulang ke kampung. Adianan mani, takkan ajuo. Bagulai rabuang, saywe cubada, lama rasonyo. Iyo taraga, pulang ke kampung. Adianan mani, takkan ajuo. Iyo taraga, pulang ke kampung. Adianan mani, takkan ajuo. Pitala, lama bumbunya. Amai manjua, elok basonyo. Nakabaruji, iyo saponyo. Denai tasangkui, ulah basonyo. Nakabatungku, itu saponyo. Denai tasangkui, tutue katonyo. Anta